sa nodaru serevoki Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Me vaka ni sa sivi toka vei kedaru na 8 na 15 na miniti, nomuni toka daru veiqaravi sa mudigitaki. Na vakabula vei kemuni kece sara veiwekani, kau ni dau nanamaki tu mai ena iyau ko lavarautaki ni kena dau talanoataki ni vei keda na italanoa kece sara ni nodaru serevo. Ena vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani, au ni dau vatu mai. Ia na vakavinavinaka levu e Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, na veitokoni vinaka ni Paradise Beverages, vinaka vakalevu Paradise Beverages. Ena nomu veivotaka tiko ena noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qai wananavu qoka na Bounty Premium Rum. Kevaka na mani gunu yaqona tu na loma ni dua na macawa, na wekaqu, kevaka vakarorogo tu mai qoka na ka ni sava kamica totoka qai wananavu duadua na Bounty Premium Rum, e. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na dau vata voli tu mai, kau ni sarasara live tu mai na Facebook page ni Viti FM. Nanuma, dua na iloloma e dau soli tiko ena veibogi kece sara ni Lotulevu. Ena soli tiko na dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum. Na ka ga mo cakava na live video sara ga o ni sarava tiko. Ke o na sema yani na Facebook page, o vakarorogo tu beka mai na bogi vinaka nikua na retio. Rawa ni ko na sema yani na Facebook page ni Viti FM. O vakarorogo yani kina, sarava kina live, kevaka o ni taleitaka na nomu like na nodaru live, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka, e rawa ni na kalougata kina e dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na taro tale ga na dau biuti ka ni oti sara ga na live, dau biuti ka na taro, sauma tale ga mai na taro, na kena levu na kena vinaka, me rawa ni na kalougata tale ga kina na dua na iloloma. Na vakabula tale vei iratou kece sara na sema toka mai qoka, au ni sarasara toka mai, vei Lilia Sotirova, bula vinaka, vata tale kina vei Kenyan Ferrari, bula vinaka, love from the land down under, bula vinaka. Vata tale vei Lavo Rokovatu, drau bula nakua. Vei Sikeli Tuvosa, bula vinaka tau, vakanuinui vinaka tale ena bogi vinaka nikua. Vakamudu tiko ni vei Ratu Veresi, bula re. Vinaka vakalevu na dau vata mai, vakanuinui vinaka tale vei Iakobo Kuruduadua, bula noka, vei Neni Valewale, kei iratou kece sara na nona ilalawa, vakanuinui vinaka tale ena bogi vinaka nikua. Vei iratou na sema toka mai qoka, o Neni Valewale, bula sia, sema sara tiko ni qoka mai na Sivikoso School Compound, bula vinaka. Adi Sara Bernadeta, dou bula vinaka, vata tale kina vei Lavo Rokovatu. Sereka Tara me qai vota ga vei na Vunikabi ena mosi, sa vei kemudou kece sara na ilalawa. Dau vata voli mai na loma ni koro vakaturaga mai na Vunikabi ena mosi, vei ira kece na kena matavuvale. Vinaka vakalevu sara na dau vata mai, vakanuinui vinaka tale. Ifereimi Beauty Suva, ni bula vinaka mai Melbourne. Vakabula tale vei Ekari Digauna, bula sia. Vei Suliati Lebastaka, sa cola vina. Tinai Lawrence, bula vinaka Tinai Lawrence, replying to Iakobo Kuruduadua, sa dina. Atu D Sauvakaloco, isa, bula vinaka, vinaka vakalevu na dau tiko mai, vakabula tiko yani o Atu vei Sakia Saulete, nuitaka ni drau na marautaka tiko na nomudrau sema toka mai na bogi vinaka nikua. Torika mai Rata Rokoqica, bula sia. Mikaele Tabua, bula vinaka, malo vakalevu na sema toka mai, sema toka ni qoka mai i Naitauba, mai Lau, malo bula. Vakanuinui vinaka tale. Torika Tinai, mai ratou ga na ilalawa, dau tiko ga qoka na sere, me qai vota kina vei Mister Tomasi, o Merei, o Sekova Peceli, Lotaini, o Dika, o Jone kei Torika ena yatu Kuka, bula vinaka. Lava Delana, bula tale vei Lota Biukula, o Uluiloli mai Verata Tailevu, malo bula. Benjamin Aune, cola vina mai Ba, dou bula vinaka. Kitiana Wati, dou bula vinaka mai Lautoka. John Kumar, bula vinaka. Livai Bali Volivoli Ratuere, bula re, sema tiko ni qoka mai na 234 Police Barrack mai Lautoka. Lewa Vakadranu, bula sia. Adi Sera Bernadeta, vata ga vei ira na vakaitikotiko e Cola i Vatoa Settlement, mai na Loto Verata mai Tailevu. Vakamudu tiko vei Maiden B N Tagimoce, bula vinaka, loma tiko ni qoka mai na Bara vei kina Droga, nanumi kina Sero, Seso, Bio, Mini kei Yaca. John Kumar, love from Barara Valley Road mai Sigatoka. Lino Seru, bula re. Timai mai Yabaki, ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na dau vata tiko mai. Sema tiko ni qoka mai Kaba, malo bula, dou bula maleka. Salio Buli, bula sia, bula vinaka. Alumita Nikola, bula, bula vinaka mai na American Samoa. Lela Laveni, Leweni Lovo, Sera Tara me qai vota ga vei iratou na friends mai Vuniuto. Vuniuto mai Taveuni, dou bula vinaka mai Taveuni. Benjamin Aune, cola vina mai Ba, Koleta Marama. Bula vinaka qoqo me drau nivi. Tevita Soro Soko ki valagi. Malo bula Temo Gadeki Sireli Vuli, bula re. Sulueti Lebastak. Bula tale vei Selaima Lalavanua. Francis Windle, cola vina mai Yadua Nadroga, Acareva Lui, bula vinaka. O Isake Colayawa, yadra vinaka, sema tiko ni qoka mai Kokomo Private Island. Vata tale kina vei Meroni na kai ni Toba, bula re qoka ga mai Moala Street. Mai Dad Base. M Digitaki, cola vina mai Saweni Lautoka. Vilame Noke mai Tobiro Island Resort mai Tamai, o vei Tamai Una, bula vinaka. Alipati Tubua, vata ga na sere vei Kaminieli Tuirara. Mai Bucabuca mai Serea. Vasala Iwalu, bula vinaka. Brown mai Turaki, dou bula vinaka. Vata kina vei Vatiseva Tinai Tukana, me vata ga na sere mai na matuvale na Roko Rasoni mai Taulevu. Nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, na sega tale ni toro kina vakabalavu. Nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, nanuma, dua na loloma ena soli tiko ena bogi ni Lotulevu qo. Na live sara qo, hit like, share taka, ka vata tale kina taro, sauma tale ga mai na taro, e. Nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, kevaka o na vakarorogo tu mai, e rawa ni ko na raica ga na caption i cake. Sa ra nodaru sere vou, na yaca ni nodaru sere vou, Eternity. Yaca ni nodaru sere vou na Eternity, e lagata na sere vou qoka o Asinate Mekemeke, na gone yalewa qo kilai tani sara na noda vanua ena butarara ni vakamarautaki na lagasere. Ka vata tale kina na voqa ni domo i Juben. Juben tale ga dua na cauravou ka sa vakacaca toka ena butarara ni vakamarautaki na lagasere. Ka vakabauta ni vuqa vei keda dau taleitaka sara vakalevu na nodrau sere. Rau na marama veiwekani rua. Na vanua cava ga ni dau vakarogoca toka mai kina, yasa ni vuravura cava ni dau vakarogoca kina na domodrau. Taleitaki sara vakalevu, e. Na nodaru sere a vola o Juben. Nodaru sere vou qo na Eternity a vola ga o Juben. Qai katona o J Tauleka. Qai biuta koya na irorogo, na ka kece ena sere qo na Eternity, e. Na nodaru sere vou qo na Eternity, e sere sara ga me baleta sara ga na veidomoni. Sa yaco tu ena gauna qo, vakabauta ni vuqa vei keda vakarorogo tu mai, sega ni vou vei iko na ivakarau ni veidomoni. Ni dua ga sa veidomoni, dua na gone yalewa kei dua na tagane. Ia ena bucini mada na nodrau na veitalanoa, veiraici. Yaco tiko na kena balavu sa kaukauwa na veidomoni. Yaco me lai caka sara na vakamau ka lai bucini sara kina e dua na vuvale. Yaca ni sere tiko na Eternity, ena veidomoni. Ena sega vakadua ni na tawa yalani rawa. Ena tamusuka ga ko mate. Italanoataki tiko ena sere qo ka na italanoa ni nodrau veidomoni. E dua na cauravou kei na dua na gone yalewa. O iko e dua beka vakarorogo tu mai se, o se tiko na gauna qo kei na vuravura ni dodomo. O se dodomo tiko. Se bera sara ni se vakadei tiko. Se na vanua cava sara mada na lai yaco kina na veidomoni. Vei kemuni na cauravou vakarorogo tu mai, gone yalewa. Na veidomoni e lako mai vu ni yalomu, e, mai utomu. Sega ni dau raica na irairai, na nomu raica ga na yalo i koya o domona, kei na nona ivukivuki, raica ni daumaka vei iko. Sota na yalo, sota na ka kece. Sa qai koya na dodomo, e. Kevaka o na lako vua na irairai, vakabauta ni na sega ni na taucoko kina na ka kece o nanuma mo na lai yacova sara na kena vakatagedegede. Ia na sere qo ka na Eternity, sere tu ga ni veidomoni. Vei kemuni kece sara na vakarorogo tu mai veiwatini, vei kemuni kece na cauravou, gone yalewa, Eternity, sere ga ni dua ga na veidomoni totoka, ka kaukauwa ni nodrau veidomoni. Ena sega vakadua ni na takosova na vosa muri, ni dau veidomoni dau toka kina na ua taleitale, so na gauna dredre na veisotarari, na dredre ni luluqa ni veitaratara, na ka kece oya toka na vosa muri mai vei ira na weka, vei ira na itokani voleka. Ia ni sa tiko na veidomoni dina, ena tawasea ga ko mate. Turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, daumaka me daru na sarava tale ga nikua na kena iyaloyalo, e. Daru na sarava tale ga na kena iyaloyalo, nanuma kevaka o ni taleitaka na live video ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Na ka ga mo cakava qo, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Nanuma, e rawa ni na kalougata kina ena dua ni loloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka na soli tiko ena bogi sara ga ni Lotulevu qoka. Ka ga mo cakava, vakaitavi mai, kena levu, kena vinaka. Daru na rogoca sara mada yani. Baby, I prayed for my she never picking sides. Fully attracted 'cause you bona fide. It's kinda different getting love from a man, a passionate lover like none other. Kemu roka au domona, rui totoka. Keremu doladola ni nomu loka. Taqomaki ka qaravi iko, tawacegu na loloma uqu. You the one I adore. I prayed for my visions. You've been one of my reasons. Appreciate this love season. I feel like one in a million. There's nothing more valuable than Ena nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, rawa ni ko na vakarorogo yani se mai ena retio se na frequency cava o ni vakarorogo toka mai kina, ena konakona cava se na yasa ni vuravura cava o ni dau vata voli mai kina, rawa ni na rogoca kina na nodaru sere vou ni vakatagitaki sara tu ga yani ena gauna sara ga qoka. Kevaka o ni taleitaka na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, nanuma na ka ga mo cakava qoka, heart, like, share taka na live video na kena levu na kena vinaka, ka vata la kina taro. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka, mo rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Kei na vakavinavinaka levu Paradise Beverages ena nona veivakauqeti tiko na noda vanua, na ka ni gunu kamikamica totoka qai wananavu qoka. Na vakabula tale vei kemudou kece sara na ilawalawa ka dau sarasara live toka mai ena bogi vinaka nikua. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vei iratou kece sara na sema toka mai kina qori. Vakabula tu yani vei iratou kece sara na dau vata voli tu mai na House of Pain Bar. Dou bula vinaka tamai Junior. Nanumi ga na sere vei iratou ga na sema tu mai Tamsworth, na gone i Tasiri, marama Luisa. Bula vinaka, sere me qai vakarautaki tu ga vei, tei ga vei na Manumanu family. Vata tale kina na Rose, bula vinaka marama tau, sere ka tara me qai votei ga kina. Me nanumi kina staff kece ni BYSS, vakabibi ga vei Mister Melea. Ena nona prep duty tiko, vakabibi ga vei kemuni Mister Sococoko. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka. Ia na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Namaka tale mai na nodaru sere vou ena bogi tale ni mataka. Nomuni toka dau ni veiqaravi Samu Digitaki, maroroi tiko na bula.